Naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip arlaleriarluni oqaatigaa sillimaniarnissamut innuttaasut kivitseqataanissaat aamma pingaaruteqartoq. Kivitseqataanissamullu isuma innuttaasut ilaatigut ima isummerfigaat. Eqqarsaat kusanarpoq. Aamma kivitseqataasussaavugut. Pissusissamisoorpoq. Qangali taamaattariaqaraluarpoq immaqa. Inuugujoq, sisamanngornermi januaarip 30-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Illersornissamut isumaqatigiissutip ataasinngormat saqqummiunneqarnerata kingorna nunaqavissut peqataanissaat pingaaruteqartoq naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip ilaatigut oqaatigaa. Illersorneqarnerunissarput innuttaasut toqqissisimanerineraat annilaarnerineraalluunniit Sisimiuni aqqusinermi naapitagut isumasiorpugut. Annilaarnerinngilara, toqqissiallannarneruvoq. Annertunerusinnaavoq illersorneqarnissarput. Apeqqutaavoq sorsuttoqarnermi soorunami uagutsinnut iluaqutaasinnaappata qujanaq. Soorunalimi arsaariaannaavaatigut nunatsinni taamaaliussagutta tannartaa sillimaffigisariaqarparput. Imatut annilaarnanngikkaluarpoq kisianni inuiaqatigiinnut taama ikitsigaluta sakkutooqarnissarput pisariaqarpallaanngikkaluarpoq. Ukua pisut eqqarsaatigalugit sakkutooqarnerup inissisimanissaa nunatsinni taanna pioreerami taava annertusarniarunikku taanna soorunami toqqissisimanartutut isigivara. Uanga aamma nammineq illersornissarput eqqarsaatigalugu. Maani annilaangassutissaqarpallaanngilaq kalaallit akerarinnginnatta. Ja. Russit akerarinnginnatsigit, Amerikkarmiut akerarinnginnatsigit. Vivian Motzfeldtip arlaleriarluni oqaatigaa sillimaniarnissamut innuttaasut kivitseqataanissaat aamma pingaaruteqartoq oqaatiginaguli qanoq iliornikkut. Kivitseqataassaguttami innuttaasut qanoq isumaqarfigaat? Eqqarsaat kusanarpoq. Aamma kivitseqataasussaavugut, taava soorunami nalunaraluarpoq qanoq massakkorpiaq qanoq iliortoqassanersoq. Alloriarneq siulleq aamma tigoqqaartariaqaratsigu taava piffissaq takutikkumaarpaa qanoq kivitseqataalluarnerusinnaasugut uagut nammineerluta nunatsinni. Pissusissamisoorpoq. Qangali taamaattariaqaraluarpoq immaqa. Massakkut pisut eqqarsaatigalugit. Illersornissamut nunarsuarmioqatigiinni NATO-mut ilaagatta imatut akeraqaratalu taava akeqqersulerutta aatsaat saassunneqarsinnaagussaaq. Aamma avataaninngaanniit inuit saaginnapajunneq ajorami ila aatsitassarsiorniartut qinnuteqartarput, isiginnapajugatik, tiguaaginnapajugatik. Ajunngilaq tassa, nunarsuarput sakkortusiartuinnarnera ilutigalugu aamma uagut piareersartariaqalerpugut, suleqataariaqalerpugut. USA-p præsidentiata Donald Trumpip siusinnerusukkut oqaatigaa sakkulersorluni nunatsinnukartitsissagaluaruni tamanna tunuarsimaarfiginagu. Innuttaasulli peqataanissaat naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip oqaatigaa nunatsinni arlaannik takusatsinnik ippigisaqarutta pisortanut imaluunniit illersornissamut suliaqartunut nalunaarutiginnissinnaalernissarput periarfissaalersinneqassanersoq suli nalunarpoq. Innuttaasut aperaagut assersuutigalugu sakkutuunik imaluunniit imaani aqqartartumik takusaqassagaluarunik nalunaarutiginnissagaluarnersut. Akiuuminaatsilaarpara. Nalunaarutigissanerlugu, nalunaarutigissanngikkaluarlugu. Soorunami pissusissamisuussaaq nalunaarutiginissaq. Ajunngilaq. Nunarput arlaatigut illersorneqartariaqarpoq. Taamaattoqassagaluarpoq. Uagut aasakkut angalaartuartuugatta malugisaqaraat nalunaarutigisarparput. Aamma ajunngilaq nalunaarutigineqartarniarlik. Taanna qaqarsuaaniilli pioreerpoq aqqartartunik takusarneq. Nunatta imartaani sineriaanilu. Soorunami aamma uanga annilaangassutigaara tamakkua nunatsinnut isaalissappata. Unioqqutitsunik imaluunniit pasinartunik takugaangatta massakkut sungiusimavarput arlaannik saaffissatsinnut peqarluta. Taava taanna nunarsuup massakkut inissisimanerani taamatut uagullu nunatsinni inissisimanerput taama qitiutigisoq, Pissusissamisoorsoraara arlaatigut taamatut kalerriisinnaanissamut, imaluunniit nalunaarsinnaanissamut peqarsinnaagutta. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Angut 28-nik ukiulik arnaatiminik siorna maajip 31-ani toqutsisimasutut ukiuni arfineq-pingasuni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiitut sanngorlugu Qamani Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ippassaq pineqaatissinneqarpoq. Angutip arnaq qungasiatigut kapisimallugu toqumillu kinguneqartumik innarlersimallugu eqqartuussivimmi nassuerutigaa. Toqutsinissanilu siunertaqasimanagu eqqartuussivimmi nassuiaavoq. Meeqqat marluk isigitillugit toqutsisimanera ilaatigut pissutaalluni sivisunerusumik pineqaatissinneqartoq unnerluussisussaatitaasoq Siina Suua oqarpoq. Suliami matumani ajugaasoqanngilaq, arnaq toqutaavoq, meeqqallu pingasut anaanertik annaavaat, unnerluutigineqartorlu meeqqanut minnernut marlunnut ataataavoq. Taannalu piffissami sivisuumi pineqaatissinneqarpoq. Taamaammat suliaq alianarluinnartuuvoq, unnerluussisussaatitaasoq oqarpoq. Atuarfik una Nanortallip Atuarfia silaannaluppoq kiassaatilullunilu. Taamaammat matugallarneqarpoq. Oqoqarnersorlu misissorneqassaaq. Atuarfiup matugallartariaqalernerani atuartut tamarmik timersortarfimmi immikkut sammisassaqartinneqarlutik atuartinneqarallarput. Nanortallip Atuarfiani atuartut ilinniartitsisut angajoqqaallu ilungersunartumik pisoqarnerani suleqatigiilluarnissaat Kommune Kujallermiit neriuutigineqartoq tusagassiorfinnut nalunaarummi allaqqavoq. Atuarfik qanoq sivisutigisumik matoqqatinneqassanersoq ilisimaneqanngikkallarpoq. Nanortallip Atuarfiani atuartut 176-iupput ilinniartitsisut 20-iullutik. Nanortallip Atuarfiata illutaata ilaa 2023-mi ukiakkut aamma matoqqatinneqareersimavoq. Kuno Fencker Aaja Chemnitz unnerluutigaa. Siumumeersup inuiaqatigiinneersumit nunamut ajoqusiisinnaasumik iliuuseqartutut taaneqarnini imminut nikanarsaanerusoraa, taamaammallu politiinut unnerluutigalugu. Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortap Kuno Fenckerip Trumpimut qanittumik attaveqaateqartumik naapeqateqarniarluni USA-mut angalanerata kingorna ullui pisoqarfiungaatsiarput. Pisullu pillugit maanna pisoqaqqippoq. Kuno Fenckerimmi Aaja Chemnitz nikanarsaasutut politiinut unnerluutigaa. Taassuma tamanna DR-imut oqaatigaa. Aaja Chemnitzip taama ilungersunartigisumik nikanarsaasumillu pingaartumik nunamut ajoqusiisinnaasumik iliuuseqarneraanera pissutigalugu politiinut unnerluutigaara. KNR-ip Kalaallit Nunaanni Politiinit imaluunniit Kuno Fenckerimit tamanna uppernarsartissinnaanngilaa. Pisoq pillugu Aaja Chemnitzip danskit tusagassiorfianit TV 2-mit apersorneqarnermini Fenckerip Trumpimut iluaroqqusaarnera ima oqaaseqarfigaa. Nunamut ajoqusiiniarluni iliuuseqarnerusoq oqaatigisinnaavara. Oqaaseqaalli tamanna Kuno Fenckerip anniarpasippaa. Aaja Chemnitz Kuno Fenckerimit politiinut unnerluunneqarsimalluni KNR-imut allakkatigut uppernarsarpaa. Kuno Fenckerimit politiinut unnerluutigineqarsimallunga paasivara. Tamanna tamat oqallissinnaanerannut uggornartuusoraara. Tamatta qinigaavugut isumatsinnillu oqaaseqarsinnaasariaqarpugut. Unnerluutiginninneq pillugu Aaja Chemnitzip KNR-imut tusagassiorfinnulluunniit allanut oqaaseqarfiginngilaa. Taassumali oqallinnermut Siumumeersup politiinik akuliutitsisariaqarsorinera uggornartuusoraa. Taanna politiinut suliassaqangaatsiareersunut pisariaqanngitsumik suliaqartitsineruvoq. Qinikkat isummaminnik oqaaseqarnissamut immikkut pisussaaffeqarput. The only thing that is non-negotiable for Greenland's side is that we want to be a sovereign state. Politikkerip Kuno Fenckerip Donald Trumpip USA-mi præsidentitut ivertinneqarneranut atatillugu USA-mi angalanera sammineqallassavarput. Nuuk York, you could call it, maybe, just for fun, you know. Siumut tunulioqutaralugu Inatsisartuni ilaasortap USA-mi politikkikkut aaqqissuussanut atatillugu billetsinik 100.000-it koruunilikkuutaanik nalilinnik tigusaqarsimasoq maanna saqqummiunneqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik Ritzau tusagassiortut qaqilerisartut frihedsbrevit timeersut allaaserisaat aallaavigalugit taama allaaserisaqarpoq. Kunup Finkerilli frihedsbrevit timeersut oqaloqatigerusussimanngilai. KNR-imiillu qanittukkut apersorneqarnini aamma maanngaannaq kipitippaa. Ajunngilaq, taava iliinnarpara. Bye. USA-mi suliffeqarfiutillip Tom Dansip taassumalu suliniaqatigiiffia American Dawn Break USA-mut angalanermi pisussanut aaqqissuisuupput. Maanna aallarluinnarmut. Naak maanna ukiorisilluni sila unerisimavallaanngikkaluartoq Nuummi aasaru aqqusernit qalipaatigissaarfiunissaannut ataatsimoorfiunissaannullu Sipineq Plusimiit Nuuk Pridertoqarnissaanut piareersartoqalereerpoq. Nuuk Pride 2025 assigiinngiiaassusermut nalliuttorsiornissamut inuiaqatigiinnilu ataatsimoortitsinerup siuarsarneqarneranut tunngavoq. Juunip ulluisa 28-anni arfininngornerugaa Sipineq Plusip paradertitsinissaanut Nuummi innuttaasut ingerlaaqataanissaminnut periarfissaqalerput. Ullormi tassani peqataanermi naligiissitaanermik akuerinninnermillu oqariartuutit siammarterneqassapput. Inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartunut soorlu non-binæreqarpoq. LGBTQIA plusinut isiginnittariaatsinut allannguiniarneq soorlu qinngasaarinernut, nikassarinernut, persuttaasarnernut assigiinngisitsinernullu akiuiniarluni Sipineq Plus suliniuteqarpoq. Sipineq Plusip siulittaasuata Qillaq Olsenip pilersaarut kingusinnerusukkut saqqummiunneqarumaartut KNR-imut oqaatigaa. Uagut ullumikkut saqqummiukkumasagut taakkuupput, aqaguli tallimanngornermi allanik saqqummiussaqarnissarput naatsorsuutigineqassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.